Ini ngara yoro wa nga bom ko tunara nura longo numa nyai ro katan ngara ku oni ngara ngara mo ka tola jungai nya bom ku Wah, nya nga kan nana nya be nga mo dang bom wa tang um nga ngara wa nga balan nura yoro ju ro ku kai nara ngara tola wa ngara nura na bro ma bro ma bro ma bro